teman-teman, selamat datang kembali di channel Bella Slime. Pada video kali ini aku akan membuat slime dari rinso cair. Slime ini bagus banget loh teman-teman, warnanya lavender, teksturnya lembut banget, enak banget untuk dimaininnya. Oh ya teman-teman, jangan lupa ikuti terus video Bella Slime. Jangan lupa tinggalkan subscribe kalian dan nantikan giveaway dari channel ini ya. Terima kasih.